Selamat siang, Pak. Selamat datang di Dharma Wangsa Residence. Apa benar ini dengan Bapak Gemplong yang mau survei unit? Ya, kira-kira seperti itulah. Dan ada tepat sekali itu. Bisa tolong dibantu? Sebentar, saya cek dulu datanya ya, Pak, ya. Loh, kok ini beda, Pak? Di sini gantengan, ini aslinya kok keling sekali ya? Alah, macam mana pula kau ini? Sudahlah, tak usah kau permasalahkan masalah foto-foto itu. Sekarang ini udah banyak filter. Hah, norak kali kau. Oh iya, aplikasi udah makin canggih ya, Pak. Ngomong-ngomong, matanya belek ya, Pak. Oh iya, rupanya ada beda sini. Tidak biasalah. Asin ya. Ya, Pak, langsung aja saya antar lihat-lihat unitnya. Mudah-mudahan Bapak nyaman dengan lingkungannya. Ayo, Pak, mari. Banyak tipe rupanya di sini. Banyak, Pak. Tipe apa aja coba kau sebutkan lah. Oh, rata-rata rumah di sini itu 2 lantai 3 kamar, Pak. Oh, 2 lantai 3 kamar. Suka nggak kau, Mami? Suka dong, Pi. Selain itu apa lagi? Di sini, di setiap sudut klaster ada taman bermain, Pak. Ada prosodan, ada juga tangga-tanggaan. Pokoknya anak-anak dijamin pada anteng dah. Terus ada juga danau, tempat melihat pemandangan yang indah. Pokoknya ajib dah tempatnya. Hehe. Oh, enak sekali rupanya. Tapi ngomong-ngomong, aku ini setiap hari ke masjid bisa 10 kali. Tapi di sini ada nggak masjid yang terdekat? Oh, masjid udah pasti ada, Pak. Dekat, terus nyaman lagi. Bagaimana, Mami? Cocok rupanya kau. Lah, cocok banget. Udah mau di sini, Mami, Pi. Kau dengar kan? Istriku cocok di sini. Cuma aku mau bertanya lagi sama kau, berapa harganya? Kalau untuk mengenai harga itu sekitar 906 jutaan, Pak. 906 juta, Mami. Kecil itu mah, Pi. Kecil dia bilang. Buat booking bulan Juni dapat hadiah 1 unit motor Honda Beat tanpa diundi. Mantep kan? Nih, kau dengar kan? Dapat 1 unit Honda Beat tanpa diundi. Bagus itu, Pi. Ah, berhubung aku sama istriku sudah cocok, tolong kau urus semua berkas-berkas ya. Aku mau ambil 1 unit. Ambil 1 unit? Ya. Oke, deal. Deal. Sudah, pokoknya aku ambil 1 unit yang paling bagus di klaster ini ya. Ya, pokoknya Maghrib, maghrib, tidur lo. Orang pegawaian banget lo. Lu sih, Pak, orang lagi gua ngambil lagi perumahan ini. Ambil perumahan apa lo? Orang gua baru deal ini. Ah. Elah, sama kayak lu beli perumahan. Ribet lu, ah. Menjes lo. Ganggu be lu, udah gua mau lanjutin lagi, mau ngambil lagi perumahan nih. Ah. Ayo lu gua siram aja lo. Iya. Kemari.